Бұл ұқ мұжалманы Исабеков ұшыл бейтаныш қызға бермей болды. Ал қызды ардайым шарды кетепанадан жолықтырады. Чынында шар жетінде институтынан Борбордоу кетепанаға алгүйін сайын ұшыл қыз деп барып жүреді. Оқу залында отырып, қыздың келер малын айнывай біледі. Білсе да, келгіше шыдай албай үтеді. Өзем не оқу отырған ақылына кірбейді. Дай мешікті қара отырады. Қыз босоғыдан пайда болар замат, кітептен башын көтеріп, көзі тігіледі. Аз да болса өкөнің көздері чағылыша қалады. Бирок, ұзақ тіктей албай қайры өзі жалтанып кетеді. Аның қысынғанын туйған қыз, ұртынан білінер білінбес жылмайып, бош столға баратта, портфелін қойып, кітеп алғаны кетеді. Айтматовты оқуйым.